Дӕсӕм июлы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры уыдзӕн Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты национ оркестры концерт. Архайдзысты дзы нӕ республикӕйы адӕмон артисттӕ ӕмӕ хъуыстгонд зарӕггӕнджытӕ. Сӕ иу Мӕскуыйаг театр Геликон оперӕйы солист Цыбырты Шота, иннӕ та Чайковскийы номыл ӕрыгон зарӕггӕнджыты ӕппӕтадӕмон музыкалон фестивалы уӕлахиздзау Дулаты Дзамболат. Абон нӕм сты уазӕгат уазӕгуаты. Уымӕй уӕлдай ма нӕм саккаг кодта оркестры дирижер Къуымӕриттаты Тенгиз. Уыцы концертӕй нӕ республикӕйы уарзондӕр музыкалон коллектив сезон сӕхгӕндзӕн ӕви нӕ, стӕй ма цы бацӕттӕ кодтой аивадуарзджытӕн, уый тыххӕй мах ныртӕккӕ комкоммӕ эфиры семӕ ныхас кӕндзыстӕм. Эмӕ изӕр хорз. Тенгиз, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕсӕм июлы аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ цӕмӕй балхӕндзыстут? Цы уыдзӕни уӕ концерты? Нӕ концерты уыдзӕнис Ирыстоны фӕсивӕды уарзондӕр зарджытӕ, музыкалон уацмыстӕ. Уыдзысты зынгонд композитортӕ Плиты Христофоры музыкӕ, Хаханты Дудары, Мураты, Баситы, чи ма дзы уыдзӕн? Гуырджибегты Геор, Гӕздӕнты Булаты музыкӕ. Фылдӕр дзы уыдзӕн зарджытӕ, фӕлӕ дзы музыкалон уацмыстӕ дӕр уыдзӕнис. Сезоны хгӕнгӕ кӕнут уыцы концерт ӕви радон концерт у? Хгӕнӕм ӕй. Уыдзӕн ма нӕм гыццыл концерт ахӕм сывӕллӕттӕн кӕй фӕдӕттӕм, ахӕм дыууадӕсӕм июлы. Ӕмӕ ирон театр цӕмӕ равзӕрстат ирон театры? Уымӕн ӕмӕ Ирыстоны ирон театрмӕ мӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ у нӕ ну, кадджындӕр театр, зал, кӕцыйы нӕ бон у равдисын, нӕ бон фӕсивӕд дзы фылдӕр цӕуы. Шода, дӕ хорзӕхӕй радзур-ма, ӕрӕджы фарон ӕппӕтадӕмон конкурс цыди Хосе Каррерасы Гран-при, зӕгъгӕ. Уым ды архайдтай ӕмӕ дзы фӕуӕлахиз дӕ. Хосе Каррерас дын йӕхи къухтӕй радта, мӕнмӕ гӕсгӕ, хӕрзиуӕг. Нӕ? Радзур ма уыцы конкурсы тыххӕй. Цавӕр конкурс? Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕй бирӕтӕ хъусгӕ дӕр нӕ фӕкодтой уый тыххӕй. Ӕмӕ дзы чи архайдта, жюрийы уӕнгтӕ чи уыдысты, ма афтӕ дарддӕр. Табуафси. Ашы конкурс Москвайы шы конкурс уыди. Ӕви уыди ӕппӕт дунейы конкурс именно мӕнӕ тенорты конкурс. Ӕрмӕст чи тенортӕ уыди. Ис ӕртӕ мужской хъӕлӕс бас, баритон мӕ тенор. Мӕ же уыди ӕрмӕст Уый мӕнӕ бӕрзонд. Уый алкӕмӕн бӕрзонд. Тенормӕ. Же уыди ӕвдай авд тенор ӕппӕт дунейӕ. Мӕ ус ӕппӕт ӕвдай авд тенорӕй ӕз мӕнӕн радтой фыццаг бынат. Мӕ Хосе Каррерас уыди хистӕр, жюрийы хистӕр. Мӕ Хӕуийы номыл конкурс уыди. Мӕ Хосе Каррерас уый мӕнӕ концерт трех теноров, да? Ой, ой, рост, Пласиго да Доминго ӕмӕ Лучано Паваротти. Хосе Каррерас. Ныртӕккӕ ма йӕхӕдӕг зары, йӕхӕдӕг ма рацӕуы сценӕмӕ. Арӕх нал уый тыххӕй мӕ уже базӕрондимӕ фылдӕр дӕтты мастер-класстӕ, ахуыр кӕны молодежӕн ӕвдисы куыд хъӕуы зарын приемтӕ исы, техникӕтӕ имӕ сын ахуыр кӕны, амоны сын куыд хъӕуы зарын зын зын сын моменттӕ вӕййы сӕ зарыны профессияйы, уыдоны баххуыс кӕны. Ӕнӕуи дзы фӕсарӕнтӕй бирӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй цавӕр бӕстӕй дзы архайдтой, цӕмӕй ӕмбарӕм йӕ? Монголияйы уыди, Китайаджы уыди, стӕй Германияйы. Дыууын бӕстӕйы фылдӕр нӕ загътай? Иуыл иумӕ уыдысты цыппӕрдӕс бӕстӕйы. Фӕсарӕнтӕй. Дулаты Дзамболат дзӕбӕх у. Дзамболат, ды дӕр ӕнхъӕлдӕнмӕ Лисицаны номыл конкурсы раджы фарон цыди, рамбылдтай, фӕуӕлахиз дӕ. Уыцы конкурсы тыххӕй ӕз ницы фехъуыстон. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕтӕ бирӕты фӕндид базонын фылдӕр уыцы конкурсы тыххӕй. Ды дӕхӕдӕг баритон дӕ, тенор дӕ? Ӕз баритон дӕн. Баритон. Уыдонӕй, баритонтӕй. О, уыдонӕй. Уыцы конкурс вӕййы мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы театры, оперӕйы балеты. Музыкалон театры. О. Ма дзы чи фӕархайы, цал адӕймаджы дзы? Чи стӕй кӕцӕй? Ӕрмӕстдӕр нӕ республикӕйы зарӕггӕнджытӕ ӕви Цӕгат Кавказы ӕви ӕппӕт дунейы? О. Уый уыди фӕндзӕм конкурс. Ма Лисицан дӕр Дзӕуджыхъӕуы гуырд уыд. Ма уый фӕстӕ куыд фыццаг бынат, мӕнӕ Шотайӕн дӕр фыццаг бынат радтой. Иумӕ адих кодтам. Ды дӕр рамбылдтай? Иумӕ фыццаг бынат райстам. Фарон фыццаг бынат нӕ дыууӕ адих кодтам. Уӕд уый зӕрдӕхудт дӕр нӕ баздзысти. Мӕ мын радтой Къостайы парти Христофор Плиевы. Опера. Ӕвӕрд цӕудзӕн ӕви Уже дыккаг аз цӕуы. Дыккаг аз цӕуы. О. Мӕ уым ӕз зарын Къоста. Сӕйраг. Мӕ истӕмӕй хицӕн кӕны мӕнӕ концерт, зӕгъӕм, концерты азарын, мӕнӕ ӕргом цы концерт уыдзӕни, уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ зарӕггӕнджытӕм фылдӕр уыцы фарст. Ӕви мӕнӕ оперӕйы зарын иу, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ концерты та ахӕм радон концерт, ну радон дӕр зын зӕгъӕн у, фӕлӕ концерты зарын уый та ӕндӕр у. Истӕмӕй хицӕн кӕнынц? Зындӕр? Мӕнмӕ гӕсгӕ концерт зарын ӕнцондӕр у. Мӕ концерты босӕттӕ кӕнынмӕ, концерты зӕрдӕйы азарынмӕ, куыд фӕнды, ин алкӕсы зарӕг йӕхӕдӕг у художник. Мӕ уый куыд как гыццыл уырыссагау зӕгъын, как чувствует, афтӕ зарымӕ. Ин опера басӕттӕ кӕнын бирӕ зындӕр у, бирӕ цыдӕртӕ дӕр. Ма сурӕт дӕр саразын хъӕуы, мӕн афтӕ. Нӕхъӕн дыууӕ сахаты парти хъуамӕ афтӕ сывӕрой, цӕмӕй йӕ байдауӕнӕй йӕ кӕронмӕ иууылдӕр дзӕбӕх рауайа. Зарджытӕ та куы кӕнынц, уӕд басӕттӕ кӕнынц. Зарӕг цыдӕриддӕр хъуыдытӕ дӕм ис, уыдон рахӕссыс сценамӕ, мӕ сӕ дзӕбӕхӕй зрительтӕн балӕвар кӕныс. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр у, фӕлӕ ответственности больше. Тенгиз, рахизӕм дӕумӕ. Чи архайдзӕн концерты? Мӕнӕ афтӕ цы ну, уӕ репетицитӕ куыд цӕуынц ӕмӕ дзы адӕмон артисттӕй чи, зӕгъӕм, мӕнӕ афтӕ цы куы ранымайӕм? Концерты уыдзӕн бирӕ зындгонд артисттӕ, нӕхи адӕмон Ирыстоны артисттӕ, уый у Габуты Жаннӕ, Дауыраты Эдуард, Собиты Станислав, фӕндырӕй цӕгъддзӕн нӕ оркестры солисткӕ Хуытыгаты Маринӕ. Фӕлӕ фылдӕр концерты фылдӕр хай радтон мӕнӕ ацы дыууӕ курдиатджын зарӕггӕнӕгӕн. Уымӕн мӕ сӕрхуыдтон ну, фылдӕр равдисынмӕ. Уымӕн мӕ зарынц Мӕскуыйы, зарынц фӕсарӕнты, фӕлӕ сӕ нӕхимӕ та Ирыстоны. Габуты Жанна загътай, не? Архайдзӕн. Габуты Жанна архайдзӕн, уый фыццаг загътон, да. Адоны нӕхимӕ Ирыстоны уӕддӕр адӕм уыйбӕрц нӕ зонынц. Ӕмӕ сӕ фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр мӕ концерты уыдис, цӕмӕй сӕ равдисон, Ирыстоны адӕм сӕ базоной. Зонын, зонын, Шота Мӕскуыйӕ ӕрцыди, ды дӕр Дзамболат Мӕскуыйӕ ӕртахтӕ. Ма ды, ды та дзы куыстай Мӕскуыйы кӕд, кӕд? Ӕз ӕз дӕр кусгӕ кӕнын, фӕлӕ театры нырма нӕ кусын. Ӕз дӕр мӕнӕ Геликонмӕ фӕцӕуын, мӕ мын радтой, нырма официально ницы, фӕлӕ радтой мын иу опера Травиата Джузеппе Верди, Жермоны партия. Фехъуыстон. О, мӕ уый хъуамӕ азарон мӕнӕн октябры. Хуыйны приглашенный артист. Приглашенный. Тенгиз, ма дзы цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм барой, нӕ дзы уыдзӕни оперон зарджытӕ, уыдзӕн дзы ӕрмӕстдӕр мӕн ахӕм сыгъдӕг адӕмон зарджытӕ, нӕ? Сыгъдӕг Ирыстоны ирон зарджытӕ дзы уыдзӕн нӕхи композитортӕ, уже сӕ ранымадтон. Адӕм кӕй зонынц, иуыл кӕй уарзынц, иуылдӕр сӕ нӕ фӕсивӕд зонынц, уыдзӕн дзы иу цалдӕр зарджыкӕсты уыдон дӕр рагӕй фыст сты, фӕлӕ сӕ чи зоны мӕ бирӕтӕ уӕддӕр. Архивтӕй сӕ систам. Азорджыстӕм осы концерты. Шота, мӕнӕ куы рамбылдтай уыцы гран-при куы райстай Хосе Каррерасы гран-при, уӕд дӕм фӕхуыдтой Геликон оперӕмӕ, нӕ? Ӕнхъӕлдӕн. Куыстон Мариинский театры мӕ мӕм куы рамбылдтон конкурс, уӕд мӕм главный солистӕй мӕм фӕхуыдтой Геликон оперӕмӕ. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Геликон оперӕйы главный партитӕ зарын кӕй зӕгъын хъӕуы хуыздӕр у. Мӕ ирын уже ошозыртӕ главный парти озортӕн. Мӕ ирын ӕз мӕнӕ сентябры уыджин Травиата мӕ ӕз джызорджан Альфред Альфред айта мӕ фыд уыджин. Ӕз та йӕ хъӕбул тенор мӕ ойто боритон мӕ фыд. Сурӕт кӕныс ныридӕгӕн аразыс уыцы сурӕт. Кусыс ыл, нӕ? О, зӕрдӕйы ахаст мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕгайтдӕр ма нӕм абон ӕрбацыдыстут. Ирон аивадмӕ мӕ гӕсгӕ стыр вӕрӕн хӕссут, мӕ ма ныр фидӕн дӕр бахӕсдзыстут ӕмӕ уын бирӕ бантысӕд, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Стыр бузныг кӕй нӕм саккаг кодтат абон, уый тыххӕй. Ӕз та ма иу хатт нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдысты ӕппӕтадӕмон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсейон конкурсты лауреаттӕ, оперон зарӕггӕнджытӕ Цыбырты Шота ӕмӕ Дулаты Дзамболат. Ӕрбацыдысты нӕм Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты национ оркестры концерты тыххӕй. Уыдзӕн 10 июлы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры. Оркестры дирижер, уый дӕр нӕм абон уазӕгуаты, Къуымӕриттаты Тенгиз.